Bruno. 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 Yan. Oops, dito lang. Nagagalit siya sa kawa. Yan yung kaaway niya. Bruno? Baba. Bruno? Give me 5. O, jump na. O, jump. Sinong kaaway mo kanina? Nahimik ka, palo. Bruno, baby! Ano? Oh, may motor! Psst. Bruno, come here. Bruno. Alam niya na pangalan niya. Aray ko, ang sakit. Aray. Nabuwang na. Bruno. Shh, Bruno. Ah. Bruno, palo. Come here. Takot ikaw sa palo. Point. Plado ka ngayon na, hindi kita pakainin. Sige ka. Gutom na ikaw? Gutom? Palo. Oh, say hi. Hi to the vlog. Vlog. Uy, cute yan, chihuahua. Tina, beautiful eyes ka. Oh, beautiful eyes. Beautiful eyes. Yeah? Sige na, smile. Smile na, smile. Bruno. Smile. Smile. Ganyan. Smile. Smile, Bruno. Ay, hindi lalo. Beautiful smile. Cute. Sleep na kay Palo. Tulog na. Pag ayaw na. Beautiful eyes. Tingnan natin ka na si Bruno. Bruno? Bakit, ma? Wala pa food. Bawal ang shrimp. Ano? Wala pa food. Luya, oy. Ano? Bruno? Oo. Wala food, no? Wala. Ah! Bye! Tandahan! Wow, ang cute mo ka. Ang cute pala ng ano. Wow! Joyride with Bruno. Hindi mahulog. Ito naman, nervyosa. Shh, Bruno! Bakit ganyan itsura mo? Bruno! Shh. Shh. Fire! Bruno!
Bruno! Ang Bruno! Ang Bruno! Hello? Hello, Bruno? Kumusta? Parang hindi ka man lumaki, pero Bruno. Baby? Oh, excited? Hando man. Hando man. Hando man. Ay, sige na. Bite, bite. Oh, hindi ka nang pala mag-bite. Gilid sa gilid. Oh, tinan mo, video ko. Oh, Bruno, Bruno. Galit lang, galit. Give me 5 na, give. Yan, very good. Oh, give me 5. Very good. Bruno. I think my son's being held prisoner in the house, but I need proof. You get my son's signature on the back of this picture, okay? Get my son's signature on the back of that picture. In the right name on it, all right? That's it. You can take a son named here. I want to have some money. Yeah. Okay. Bruno. Bruno, anong problema mo, Bruno? Ha? Magpalunod ka dyan sa baha? Bruno. Bruno. Sa inyo, problema ko, hindi pa ako kumakain tanghali. Bruno, pansinin mo ako, Bruno. Bruno, oh. Video. Bruno, anong problema, Bruno? Huwag ka dyan magpakamatay, Bruno, ha? Oh, may duwi, oh. Best friend. Bruno. O, tara na. Mag-eat na tayo. Shh, come here. Bruns. Hala, ayaw niya talaga sa akin pansinin. Tala na. Ay, mag-eat na ako. Bye-bye. Bruno, bye-bye. Shh. Bruno. Ano nagawa mo? Gapang. Bruno, ang ginagawa mo? Bruno. Pumayat mami Bruno ah. Hindi kumain kahapon, whole day. Nagsuka-suka. Pinakain ko asukal. Oh, total mo. Kanina, nagutom siguro kumain. Aray! Oh, son, is this a... Thank you.
babay mami. Smile daw, smile. Smile na, babay na ako. Iwan lang ikaw. Ha? Iwan. Sira naman yung tali mo, Bronze. Bruno. Smile. Smile, Bruno. Sino yan? Mami, kiss, kiss. Aray. Smile, smile, smile. Aray ko. Sawadika? Aray ko. Sawadika, Bruno? Uy, malaway na naman kamay ko. Sige, bye-bye. Bye-bye. Aray ko, give me 5 na, give. Give me 5. Very good. Na, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na kami. Iwan Bruno, iwan. Aray! Come here, Bruno. Palo. Ay, don't. Oh, wag yung dress ko mapunit. Buwang ka. Oh, saan ka punta? To the moon? Saan ka punta? Oh, sige na, ipasyal sarili. Oh, dali. Ay, come here. Sige, saan tayo punta? Pasyal mo sarili mo. Paligayan mo sarili mo. Sige, halika dito. Saan tayo punta? Oh, outside. Karga. Kargay mo ito. Yan. Sige, halika dito. Sige, kargay mo ito. Ito. Ito, oh. Yan, oh, inside. Yung tali. Kargay mo ang tali mo. Ito. Ito, oh. Sige, saan tayo punta? Karga na. Nabuang na. Tamad na. No, masira ang slipper ko. Buwang ka. No. Because I have someone you don't. And joints and eyes and hairs behind his ivy covered walls. Listen, Tommy. I'm letting the Scooby Gang stick to your homework and leave the investigating to the professionals. What? Let me see that sketch again. Mag-inuman kayo, sir. Aray, Listen, do this. Get your suspect. You bring me some concrete evidence, maybe we'll talk. Yes. Mag-inom kayo, sir. Doon na mapunta. Aray ko, Bruno, pa masakit na yung kamay ko. Ano pa to? Bin-hyper, palo. Kita na cycling ko. Don't worry. I can handle him. Smile. Hindi ka na nag-smile. Smile. Ganyan, no? Labas mong ngipin mo. Mayor's son. Smile. Business slip in here. I-smile mong ipokrito. Keeping it really straight in. It's kind of scary. I do this for gossip and I follow half a degree on TikTok. Oh yeah, and I bring my kids to the flat. Twice. Where's the Ah. evidence? Aray! Bruno, no! Pasaway ka man, Bruce. Tinumba mo na yung bata. No, Bruno! Shh. Ikaw. Sit lang. Shh, ay, excited. Ay, sabi ko sit. Sit. Sit muna, sit. Shh,
Sit. Sit. Hindi kita palabasin. Sit. Sit lang, sit. Up. Sit lang, behave. Hey, very good. Yay! Huwag ka na magsampa, inutil. Yes! Halika na. Come here. Come here. Si Bruno. Video to. Ah, Bruno. Bruno, kilala mo kami? Kilala? Oh, sama kita. Sama, hipilitan cage mo. Pabigan. Oh, ang gaan lang man yan ng Bruno. Gaan yan eh. Gaan. Chika-ching, chika-ching. Chika-ching. Oh, kilala niya ako. Ano na? Talo-talo na naman siya. Oo. Kilala ako ni Bruno. Alin na. Uwi tayo Mindanao. Oh, nag-smart siya ka. Ganyan siya. Tingnan mo ka. Dam kape. Bruno! Nagkaganyan siya ka, oh. Mga bataan mo. Bruno! Dito, dito. Bruno. Chika-ching, chika-ching. Chika, bahong bronze. Ang Bruno. Ang Bruno. Chika-ching. Chika-ching, chika-ching. Aray ko, sakit ng kuko. Bronze, miss mo ako, Bronze. Yes, grabe yung kamis. Aray ko, sakit, Bronze, sakit. Ya. Aray, Bruno, mag-bite. Hello, feeling. Aray ko. Feeling ang Bruno. Aray. Feeling. Aray ko, Bronze. Masakit yung kuko mo, Bronze. Aray. Na. Aray ko, Bronze. Sakit. Smile mo na, smile. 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 Ha. Bruno, bye-bye. Wow, Bruno, nakapamper. Bruno. Bronze, smile na, Bronze. Uwi na tayo. Uwi na ikaw. Uwi ka na, Bronze. Huwag ka malikot, ha? Ha? Sino nakalagkasay? Sa Iligan po. Yung asawa ko. Nagapasilan ako. Uwi na kami ni Bruno. Opo. Bronze, uwi na tayo. Tama, ikaw, Bronze? Bye-bye na tayo, Bronze. Say bye-bye. Bye-bye, Manila. Magiging Mindanao boy ka na. Ha? Mindanao boy? Bye-bye.
Sama si Bruno. Masaya ako. Sumama siya. Naisama si Bruno. Saka yung e-bike ko. Ang e-bike ko. Thank you. Thank you. Thank you. Dito na kami. Bruno! Pagod ka, Bruns? Nakarating na kami sa Butuan. Are you okay, Bruns? Agawid na tayo, Bruns. Okay, Lord. Bruno, what's the feeling? Nasa Mindanao ka na, Bruns. Dito tayo, Bruns, oh. Yan. Yan. Yan, nakauwi na kami ni Bruno. Nagantay lang kami ng sundo. Parang hindi na baksin na. Sobrang healthy man. Sobrang sigla. Bruns, happy ka? Happy? Oh, grabe, mag-ihi man. Happy, Bruno? Happy? Bruns, ha? Nandito na tayo, Bruns. Bruns, nasa Mindanao ka na, Bruns. Bruno. Bruns. Oh, ano yan? Kanina ka pa ihi ng hihi dyan. Ito yung ano. Butuan Air Base. Napaka ano lang, solemn ng area. So, we're waiting for our sundo. Dali, babe. Antay kami na sundo namin. Ito yung gate nila. Bruno! Nakauwi na si Bruno! After 2 years. Say bye-bye na, Bruns. Bruns, bye-bye. Bye-bye. Sakay ka na sa e-bike. Sakay. Sakay na. Go. Oh, no. Ihi mo yan. Pasaway ka. Bruno, what is your essence as a dog? What? Huh? Are you here to make me happy or to make me angry? Bruno! Answer me, Bruno! You're so cute, Bruno. Ikaw ang pinandak na askari ko. Wow! Bruno, ikaw na lang lagi bida. Smile mo na, yung tinuro ko sa'yo yung smile. Paano? O, sit na ikaw, sit. Sit na. O, sit. Sit. Sus, nag-angga-angga mo ng buong. Nag-angga mo ng buong. No. Aray ko! Play na? Yes, ma'am. Play na. Hi! Naglaag si Bruno, diri sa farm. Pero hindi kami nakatira sa farm, ha? Bruno. Wow, nice! Dito, maganda dito. Bye, vlog! Bye! Wala na. Hello! Nawansa ka, Bruno! Wala ka talaga. Mabuntis mo yung tail niya. Mukhang aso yung anak. Mukhang paa yung anak mo. Baliguan na mo. Okay. Tulo na. Wala kay silbi. Ajing! Miss? Oh, upo muna, upo. Sit. Ay, hindi magkuha, mami. Oh, sit na, sit. Sit muna, sit. Upo, Bruno. Upo. Talaga. ደግሞ ለሱ አስተማሪ ትሆኛለሽ ማለት ነው። እሺ
La, may short ko daan. Nardos, accept when nagimi. Dito lang ako. ጻፉልን። ጥያቄ ካላችሁ በኮመንት መስጫ ላይ ጻፉ። የቱን ፎሎ እያደረጋችሁ ላይክ ውሰዱ። Bruno! የቱን ፎሎ እያደረጋችሁ ላይክ ውሰዱ። Lumos na si Bruno. Oh guys, si Bruno nalumos na. Kahit mubo man. Putot si Bruno. Brun. Ang kapoy naglangoy. ሙሌ አክሴንት በናግባ ያሉና በኤጀንት ስር ያልተመዘገባችሁ ካላችሁ አንዳንድ ቁጥር ጻፉልን። ጥያቄ ካላችሁ ኮሜንት ብቻ ላይ ጻፉ። የቱን ፎሎ እያደረጋችሁ ላችሁ Agay! Pupunya masakit. Langoy ka langoy. እሺ ጄሪ አክሴፕት በይና ግቢ። Abot yan. ጄሪ አክሴፕት ብለሽ ግቢ። Naglisod. Kinto Bruno, kinto. ጄሪ Oh, langoy. Ah, video. እሺ አዳላችሁ በኤጀንሲ ስር ያልተመዘገባችሁ አንዳንድ ቁጥር ጻፉ። ጥያቄ ካላችሁ በኮሜንት ብቻ ላይ ጻፉልን። Langoy. Pag-ganyan. Balik lagi ako ng tubig. Kanin mo rin pumaypay. Langoy. ያላችሁ በኤጀንሲ ስር ያልተመዘገባችሁ ጄሪ አክሴፕት በይና ግቢ። እናት እምቢ አለሽ፣ ኔትወርክ አልስባለሽ። Enjoy sila sa'yo, bro. አክሴፕት የሚል ይመጣልሻል። እሱን ንኪና ግቢ። Ano mo, malayo. Diyan lang. እሺ አዳዲሶች ካላችሁ አንዳንድ ቁጥር ጻፉልን። ጥያቄ ካላችሁ በኮሜንት ውስጥ ላይ ጻፉ። Kiss, ay, bro, kiss, mami. Bruno, kiss, mami. እሺ ከሚኪያስ ጋር ተቀያየሪ። Doon mo? Ang baba. ሚኪያስ ይሰማል? ሚኪያስ ይሰማል? Bruno. Balik din sa mami. Balik. Bruno. Mami, langoy, dali. Bruno. Bruno. Dali. Bruno, dali. Mami. Dali. Bruno, dali. Langoy, dali. Alina. Langoy, ah. Alina. Babay na ako. Ali. Alina. Ah, langoy na ako. Bye-bye. Bye-bye, bros. Bye-bye. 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 Bye-bye na, bros. Bye-bye na ako. Dali. Dali, mami. Dali, dito. Dali. Dali, dito.
Bruno, dali! Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye na ako! Bye-bye! Bye-bye, Bruno! Dali! Bruno! አዳዲስ ካላችሁ በጀት ስራ ተመዘገባችሁ እናንተ ተጻፉ። ጥያቄ ካላችሁ በኮሜንት ጻፉ። Agdiok. Bye-bye, Bruno! Bye-bye na ako! Bye-bye! Dali! Dali ka, Bruno! አዳዲስ ካላችሁ በጀት ስራ ያልተመዘገባችሁ እናንተ ተጻፉ። ጥያቄ ካላችሁ በኮሜንት ውስጥ ጻፉልን። Dali na. Wala ka tiwala kay Mami. Bruno! አዳዲስ ካላችሁ Angkol, አዳዲስ ካላችሁ angkol. በጀት ስራ Ay, paano? Bruno! Ay, hindi na. Wala gina. Okay, 1, 2, 3, go. Modern machine! Chararin. Happy birthday, Bronze. Chirarin, charin, charin. Ang buang. Pampararat, tararat. Aray, magbite man. Aray. Chin, chan, chin. Aray! Chirarit, chachit, chararit, chachit. Wang! 3 years old ka na, Bronze? Birthday mo, Bronze? Birthday? Birthday ikaw? Birthday? June 1. Birthday, Bruno. 3 years old. Chit-chat, chit-chararit. Chararirarit. Chararit, chit, chararit, chit-chit. Rar. Aray! Aray! Magbite! Kaya Bruno.